hommikusöögile, enne see tunne natuke parem. See, mida praegu siis kohas viia. Ma tunda praegu. See siit. Vorst. Vaste jää. Eks sa selle kära praegu, et ta vannasse jäi? Batumiga kõik. Sõidame Akalak Hakalisse õhtuks ja tee peal on palju hinged. Kannab või? Kulgeme siis mööda Gruusia lõunapiiri äärselt teel. Teised pool mägesid on Türgi ja hiljem Armeenia. Kohtu, kui me lähme, oli natuke üle 100 km kaugusel ja Google Maps ütles, et meil kulub sinna jõudumiseks 3 tundi ja 45 minutit. See annab neist teoludest väikse pildi ette. No kuidas olukord? Rene puges Wikipeedest meile kohalike fakte ja värke ja ette siin väga harim. Kuidas bitcoinidega teha? Kui hind on madal, siis osta. Kui hind on kõrge, siis müü. Votak. Teadsin, et see tee on kehv, aga et see nii halb on, see on lihtsalt, see on peab olematu, see on lihtsalt kivi. Kivi linn. See on kahte maakonna keskust ühendav ainuke tee. See on olnud selline, et kast uskumatu. Rene, sul hääle tunnis, sulle nagu siin kõik asjad ei meeldi. Kõik asjad mulle tõesti ei meeldi. Isenesest on jube huvitav, et kuidas inimesed nendes plekkuurides oma elu mööda saadavad. Põnev oleks kuidagi sellesse ellu sisse näha. Me oleme veel selles muslimite poolelist. Vasakul on näha ka siis mosee minaretiga üleni plekkiga üle löödud. Laadimistööd keset teed. Jõudsime tagasi kristliku maailma, nagu võib näha. Tauri, mis meil juhtunud on? Nigu läks vähem. Lehv läks katki.
eks me ka selliseid teid sõites selliste kehvad rehvidega ükskord on pidi juhtuma. Oleme Rabati lossi jõudnud. See Rabati kindlus on liiga ilus. Ta on pigem nagu uus ehitis, mitte taastatud vana. Muinsuskaitse on ikka selgelt liiga suuri jalajannusi teinud. Mõtled küll, et käsi tee. No kuule tundus? Ma päris tippu ei viitsin tulla ausalt öeldes. Oks võin mõne sildigi panna, mis räägib? Ma enne ütlesin Indrekule ka, et tos võib natuke paar sana juttugi olla. Jõudsime Al-Kalakise. See on Gruusia armeenia keelse maakonna pealin. Ja nüüd oleme armeenia restoranis. Meid juba oodati siin. Kristall on juba laual. Äkki peab seda kella ikka vajutama. Ma arvan, et sükse süsteemi värin siin. Toeta. Midagi ta läksid seal lõikama käib. Menü. Sükse kohta jõudsime, kus menüüs hindased ei ole. Nii peen koht on. Väga lahe. Mis loos on? Võtse. Võtse on. Korralik. Teine võrk ei tulla enne. Aga keegi ütleks, et sünnipäev läbi on. Jaa. See on alles algus. Ma olen poodi minema.